بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين، وقال رضي الله عنه. Hari ini kita akan mempelajari bersama tentang hal-hal yang dapat membatalkan sembahyang. Yang pertama yang membatalkan sembahyang, berhadas besar atau kecil, hilang kesucian wudu atau hilang kesucian mandi wajib. Di pertengahan sembahyang umpama batal wudunya, maka otomatis sembahyangnya batal jua. Nah, kada kawa ditawar-tawar jar, kada kawa. Nomor satu. Nomor dua, berkata-kata, bapander dengan sengaja, sekalipun satu huruf. Satu huruf di sini bila memberi faham, bila hurufnya itu bisa difahami. Bila hurufnya dipahami, contoh kalau bahasa Arab tu lah, i, jar. Huruf ain baris di bawah, i, satu biji aja hurufnya, artinya dangarkan. Atau qi, qi, bahasa Arab, jaga. Umpama dalam parhatan sembahyang ada urang dapat duit, lalu jar urang, "Duit siapa ini?" jar. "Aku," jar kita. Nah, itu batal langsung tuh, ya kan. Jadi bila sembahyang khusus pemandiran itu, pandiran, omongan itu hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada boleh ada pandiran selain kepada Allah. Nah, dan apabila berbicara dengan banyak, maka walaupun kada sengaja tetap membatalkan sembahyang. Umpama tekajut, tekajut. Ada kalo lah orang itu bahasa Indonesianya latah, bahasa kampungnya gigiran. Napa ada kucing beluncat, tekajut sidin, ya kah? Sekalinya bepandir, bila sedikit aja karena latah, "Ya Allah," janya, atau "Aduhai," janya. Kada sengaja kalo lah, tanpa terkontrol, bila sedikit kaitu aja kada batal. Umpama banyak nang dipandirakannya, "Aduhai, kucing siapa ini? Kambing, sapi," segala macam dibacanya, nah, itu lang batal walaupun kada sengaja, ya kah? Jelas aja kah? Nah. Kada sengaja tu contohnya yaitu nang nyaman orang nang latah tu kada sengaja, tanpa ada, napa ngarannya, kada ada respek langsung, kada ada handak bepandir apa-apa, makanya inya kada kawa terkontrol. Orang latah tu apa nang ada di hatinya itu nang takaluar. Umpama dalam hatinya itu, anu, sayang banar lawan janggut abahnya, pas takajut, "Janggut abahnya," jar. Nah, ya kah? Janggut, janggut lah, jangan salah dangar. Janggut. Jenggot, jenggot. Allah, nah. Nah, jadi bila bepandir ni dua anunya, penjelasannya. Pertama, bila besengaja lawan kawa difahami, ya kah, satu huruf aja sudah membatalakan. Nang kedua, bila kada sengaja, sedikit aja kada batal. Bila banyak, hanyar batal. Nah, jelas kah sudah lah, dua macam sudah. Ini insya Allah nang nomor satu, nomor dua ni nyaman aja sudah. Insya Allah mun kita nang tuha-tuha ni paham aja sudah. Nah, cuma kakanakan kadang-kadang kada boleh bepandir jar, sakalinya inya bebisik lawan kawan, nah, tatap ai batal. Bebisik. Nomor tiga, berbuat sesuatu yang banyak secara berturut-turut. Ini bagarak maksudnya. Seperti berjalan tiga langkah, apalagi lebih, sengaja ataupun tidak. Nah, bagaraklah. Jadi gerakan ini kaitu jua sebagaimana ucapan pamandiran dalam sembahyang. Gerakan itu kada bulih jua ada gerakan lain selain gerakan salat. Kaitu semestinya. Bila ada gerakan lain, lalu gerakannya berturut-turut sampai tiga kali, maka batal sembahyangnya. Maksud tiga kali itu berturut-turut. Contoh, ni kita ada gatal, ada gatal di pipi. Kenapa jadi di pipi? Jarinya di pipi nang kelihatan. Contohnya, maangkat tangan, asalnya kaya ini, lalu maangkat sekali sudah, langsung bergerak. Nah, itu batal bila kaitu begaru. Menggerakakannya, maangkat tangan dari posisi pertama sudah sekali, mbah itu sampai ke pipi, langsung ke bawah, langsung ke atas, tiga kali berturut-turut, batal. Lalu kaya apa umpama dalam keadaan sini. Kaya apa jar dalam keadaan umpama gatal karena diigut nyamuk kah atau apakah? Nah, ada caranya. Cuma ini jangan diamalakan lah. Jangan diamalakan, maksudnya tuh jangan dijadiakan rutinan kecuali dalam keadaan darurat. Boleh aja. Nah, contoh, kita pas sedekap, lalu di pipi gatal, angkat ai tangan tadi dulu sekali ke pipi. Nah, bediam dulu. Paham kah? Bediam. Kemudian gerakakanlah jarinya, jangan tangannya. Nah, jarinya aja. Di mana nang gatal tadi? Bila jarinya aja, bulih aja beberapa kali, karena gerakan jari itu dihitung gerakan nang sedikit, gerakan nang halus. Paham kah? Dihitung satu kali aja. Nah, jadi tangannya jangan bergerak, cukup jarinya. Tuntung, turunakan ai lagi, kada apa-apa lagi. Paham kah, ibu-ibu? Ini kada disuruh tiap kali pang begaru lah. Cuma jaka ibarat pepatah tuh, sedia payung sebelum gerimis, kalau hujan basah. Sedia payung artinya ilmunya sudah tahu, siapa tahu dalam keadaan darurat, kaitu caranya atau solusinya. Nya ada jua nang salah. Salah menangkap. Jar guru jar bila sembahyang begaru. Nah, ya, itu salah. Ada ini kita belajar, kalau-kalau kaina suatu saat diperluakan ada gerakan nang seperti begaru tadi, kaitu caranya, jarinya, bukan tangannya nang bergerak. Nah, habis tu lah. Seperti berjalan tiga langkah atau lebih, sengaja ataupun tidak. Berjalan tiga langkah jelas batal. Arti tiga langkah ni, sekali memajuakan, sekali mengangkat batis, ya kah? Sekali mengangkat batis, menurunakan, itu sudah dua gerakan. Begitu mengangkat batis nang sebelahnya, langsung batal bila kada dipisah-pisah gerakannya. Jelas kah? Nah, jadi kaitu nah lah, ya, mencontohakan lah. Nah, ini batis. Maangkat, hitung satu gerakan. Menurunakan satu lagi. Jadi di saat kada bepisah gerakannya, angkat, turun, dua berarti. Begitu langsung cep sebelah kiri pulang, tiga gerakan langsung batal. Makanya semalam dilajari cara ketika kita maju menggantikan imam atau ketika kita maisi sop nang di depan kita karena ada nang batal, atau maisi sop nang bakas imam tadi kosong. Imam asalnya sop pertama, karena imam nang asal batal, lalu nang di sop pertama ini maju. Nah, kemudian sop nang pertama tadi kosong lah, lang sop yang kedua nang memajuinya. Caranya, nah, jangan baangkat, ujar guru lah. Nah, geser. Batis kanan geser ke depan sekali, set. Ya kah? Diam dulu setumat, hanyar batis kiri geser pulang, set. Satu-satu ngarannya, atau disambung kada apa-apa. Satu maju batis kanan, mah langsung maju batis kiri. Dua kali aja, hanyar bediam dulu setumat. Maju pulang nang kanan, maju pulang nang kiri. Dua kali pulang, artinya kada sampai tiga kali berturut-turut, boleh. Lalu kaina sekali lagi maju, hanyar batis kiri maju pulang sampai dalam tempat suka kepaimaman. Nah, kaya itu caranya. Jangan bersambung tiga kali berturut tuh. Jelas aja kaya ini jarang aja pang terpakai, cuma perlu ai tahu kita. Perlu tahu. Allahu Akbar. Nah, nomor 4, kejatuhan atau tersentuh najis. Kejatuhan atau tersentuh, tersentuh ni maksud tersentuh tu lah nang terbawa. Mun tersentuh kada terbawa, kada apa-apa pang, kadada. Umpama nih, tersentuh najis nang karing, kadada efek napa-napa, kada apa-apa. Hah? Contoh, ada kotoran, maaf, nang nyaman minta rela nih lah, kotoran cicak nang sudah karing di atas lampu, karing. Gugur inya, sekalinya numpang liwat aja kita nah, umpama di sini baju. Karena sini lalu banar inya, selalu aja set gugur ke tempat sujud, ya kalau lah ke sajadah, apakah langsung batal? Kada. Nang batal itu kejatuhan najis nang nempel, basah berarti. Atau nang karing tadi tamandak, contohnya terbuat ke kantong. Nah, itu tuh kisahnya. Pian baudu, lalu ini kadanya baudu, Bang. Sembahyang tadi lah, sembahyang. Lalu keguguran najis di kopiah. Sadar kita nih pina ada anu atau kerasaan, atau mun kopiah nih nggak ada kelihatan pang lah. Surban, surban, nah kelihatan sedikit. Nah, surban berikit di sini nah ada si hitam putih, si hitam putih ya kah? Nah, nempel sini, lalu kita sadar bagimit ai kita turunakan ini surbannya, kita buang, kita jatuhakan, tetap sah sembahyangnya. Paham kah? Nah, jadi umpama di sini berikit di benda nang kawa digugurakan kita tarik ya. Set. Ya kah? Gugurakan lagi. Kada tergantung lagi kah di awak kita ngarannya ini. Nah, sah aja. Cuma ingatakan gerakan nang nomor 3 tadi itu nah. Jangan sampai gerakannya melebihi tiga kali berturut-turut. Nah, adapun mun kaguguran najis lalu tadiam atau napa tadi, temandak dibuat-buat dalam kantong, maka atau tersentuh najis, kecuali najis itu karing, maka hendaklah ketika itu pula dipisahkan najis itu. Han, maka lah dipisahkan tadi yang ulun contohakan, digugurakan, maksudnya benda nang takana najis tersebut seperti kupiah atau sorban, supaya tidak batal sembahyangnya. Bila kejatuhan najis lalu kita biarakan aja, maka batal. Mun najis di sajadah aja pang, kada tersentuh badan, kada tersentuh pakaian, kada napa-napa, makruh aja hukumnya. Ingatakanlah. Ingatakan. Kalau kaina ada najis nih, kita sajadah nah. Lalu ada najis gugur di tangah sajadah, taandaki lintuhut kada, tersentuh pakaian kita kada, tersentuh tangan kada, dahi kada. Jangan, kada usah berpengaruh apa-apa lawan sembahyang, jangan bebatal kaina, kada paham ngarannya. Jangan bebatal. Nang ya kah, kada ada urusan bebatal itu, kada ada. Sebab kada mengganggu. Nah, beda masalah kalau kaini, hanyar handak sembahyang kita ada najis, waktunya lawas saja lagi sembahyang, jaka buang pang dulu. Nah, mun basingaja, nah itu makruh kaina basingaja. Mun nang kaya tadi tu di luar jangkauan kita, di luar napa ngarannya, kuasa kita, ngarannya dimaapi aja bila kaya itu. Asal jangan takana badan kita, nempel di badan kita atau di pakaian kita. Taduduki, nempel ngarannya, taandaki tangan, nempel ngarannya. Nah, itu. Nomor 5 yang membatalkan wudu, membatalkan salat, Terbuka aurat. Nah, ini nih. Ibu-ibu nang banyak napa semalam? Rambut kadang-kadang takaluar dari mukena, di muha sini nah. Ada rambutnya takaluar, nah itu terbuka aurat, Bu. Terbuka aurat. Lalakian pulang betapih, kada ada lapisan napa-napa di dalam. Padahal untuk keamanan itu ada lapisan celana nang menutup aurat di dalamnya. Kalau kami di sekolahan bahari menyambat, anu, salawar NU. Kenapa jadi salawar NU jar bahari ngarannya? Inya biar beselawar itu aja sudah tertutup aurat. Nah, bahari tuh kalau di pondok salawar NU jar, artinya menutup aurat maksudnya. Kada salawar handap kada. Nah, kanapa jar jadi disuruh betapih ada salawar atau begamis ada salawar nang lumayan nang menutup aurat jua untuk keamanan. Kanapa jadi perlu dicari keamanan ketika sembahyang? Kalau tapihnya ada bolong, kalau gamisnya ada baluang, kalau bibinian di dalam mukena pulang ada pakaian, ya kah? Kalau mukenanya kaina ada sedikit tarang atau ada bolong, maka pakaian di dalam tadi nang menutupinya. Nah. Allah. Allah. Adapun aurat laki-laki adalah dari pusat sampai lutut. Itu batasnya. Pusat di muka kalo lah, di muka parut kalo andakannya sakulilingan batas itu nah, dikulilingi ya nah lawan sapidol. Kada usah pang. Atau kaya kita dianui kaya pas memakai salawar tuh, di mana pusat ukurannya rataakan ke belakang, nah berarti itu batas aurat nang bagi dari atas. Lintuhut kaya itu jua, lintuhut sakulilingan sampai ke belakangnya jua. Taumpat pusatnya, taumpat lututnya. Itu dianggap aurat. Kenapa jar? Karena batas tadi. Itu bagi laki-laki. Nah, di sini kadang-kadang pulang, maaf, kalau kaya nang di orang di kota-kota tuh lah, basalawar, ngaran salawarnya jin. Jin tuh buhan makhluk gaib jua kalo lah. Tuh, bahasa orang nang salah baca, salawar lupis. Salawar lupis. Bajunya baju kaos pulang nang katat itu, baju hem atasan nih, ngaran handap pulang. Pas sujud hemnya taulur ampah ka muka, salawarnya taangkat sadikit, pas banar kalihatan apa? Bica. Apa arti bica? Nah, ngalih ai ulun maartiakan lah. Tu bica tu ada artinya tu. Salawar dalam gin kalihatan, artinya tabuka aurat. Laki-laki tu ampunnya tu hati-hati nih. Makanya bila sembahyang itu harus hati-hati. Ulun kada paduli nang kaya itu guru ai, asal ulun nang penting ulun sumbahyang khusyuk, oh, kada mau. Khusyuk perintah Allah sebagai kesempurnaan salat. Ini pang menjaga dari nang membatalakan ini pang, artinya bujur sembahyang itu kewajiban nang perlu diperhatikan. Makanya sembahyang itu kadada kerjakan. Nang ada napa? Tegakkan kalimatnya. Kalau dalam Al-Quran, tegakkanlah salat, bukan gawi sembahyang, kada. Kenapa jadi perintahnya pakai tegakakan? Supaya menggawinya dengan sebaik-baiknya, sesuai aturan nang disuruh atau disyariatkan. Dan aurat perempuan adalah seluruh badannya. Nah, taumpat kalo rambut, Kecuali muka nang kada aurat itu muha aja dan telapak tangan. Nah, makanya ibu-ibu masang mukena kaina dagu jangan terbuka, karena dagu itu sudah di luar bagian muka, ya kah? Dagu tuh nah jadi bakas sini masangnya nah, jangan di bawah sini. Nah, di ujung dagu baampah ke depannya nih, nah, tutupi dagunya. Kemudian rambut tadi hati-hati. Ulun katuju maulangi nang cara kampung aja lah. Bila bemukena itu ibu-ibu jangan kada betelakung di dalamnya. Kenapa? Kalau rambut pian cagat tambus mukena, nah batal kaina. Ya kah? Bakas bebekam umpama kada napa-napa pang, bebekam tu kan ada orang nang di kepala kadang-kadang bebekam, bibinian bebekam kan dikarik dulu rambutnya tu, kada kawa pang rambutnya dibiarakan aja, kayapa handak menyedot lalu dikarik, kaina tumbuh kalo inya nang rambut hanyar. Nah, rambut hanyar tu biasanya cagat, nah karas inya. Pas sembahyang ini mun kadada lapisan kain di dalam dulu, langsung kain mukena tadi, apalagi mukenanya nang sudah 12 tahun setengah. Mukena bahari warisan arwah nini, ya kah, nang dipakai bah tambus, maka tabuka aurat. Tu ulun kada menghina lah, itu contoh aja, contoh aja. Artinya dalam untuk urusan ibadah itu, ya kalau ada rejeki baguslah nukar nang baik jua. Ulun kada menyambatakan merek lah, kada kita kaina disambat sponsor, kada. Nukarlah nang tepatut harganya, nang tenyaman dipakai sebagai bentuk syukur kita kepada Allah. Ni nah rezeki dari pian ya Allah. Ulun belikan mukena, ulun pakai gasan sembahyang. Nah, itu mantap ngarannya. Ya kah? Jangan kaina bila urusan ibadah seadanya aja, bila urusan gasan anu pakaian hadir ke pengantin, wah, iya am, ni nang larang-larang am. Tepaling lah. Nah, padahal nang memberi rezekinya Allah. Semestinya rezeki itu digunakan utamanya dulu untuk menghadap kepada Allah. Alhamdulillah. Ini pina sunyi ulun, ampih bila sunyi berarti mengantukan. Oke ya lah. Allahu Akbar. Nah, tangan pulang bagi ibu-ibu, telapak tangan itu luar dan dalam lah. Nah, ini, nah, telapak tangannya bujur. Nah, jangan kayak ini tergeser, pakai itu batal lah. Makanya di sini rajin bakaret kah? Nah, ibu-ibu nang tahu lah, nah bakaret. Imbah itu pulang di sini bapangaman pulang, batarik kada utasnya ke sini. Nah, itu bagus untuk jaga-jaga ngarannya. Untuk kehati-hatian, bagus tak? Jadi muha lawan tangan aja nang terbuka. Selain itu aurat berataan. Aurat berataan bagi bibinian ketika sholat. Habis dulu. Bila aurat terbuka secara tidak sengaja, misalnya disebabkan angin, angin deras banar, ya kah? Kipas angin hanyar dibaiki, ya kah? Rupanya anu salah pasang tukangnya, terpasang gasan sepul AC, kencang banar. Terbuka aurat, capat tutupi, kada jadi, kada batal, ya kah? Bila terbuka aurat dibiarakan, asa nyaman, asa dingin-dingin, jar batal. Maka hendaklah secepatnya menutupnya agar sembahyangnya tidak batal. Habis tak? Nomor 5. Nomor 6. Nah, ini hati-hati nah, nih enam nih, ini kadang-kadang kada terperhatiakan nih. Berubah niat. Seperti berniat keluar sembahyang, artinya berhenti. Ada tukang paket sudah mencet, kami dari anu, Ini sebentar lagi akan sampai ke rumah pian. Siapkan dana COD sekian. Wah, hafal pian guru lah jar. Ulun sama ja lawan pian, rancak aja jua batutukar. Ya kah? Ayu ai, tapi saurang ni sudah baudu. Ah, sembahyang aja dulu jar. Sakalinya di dalam sembahyang tadi timbul ada tapikir, bila kaina tukang pakit datang aku babatal. Nah, kaitu kalo dalam hati ada, maka saat itu jua sudah batal. Kada perlu mahadang tukang pakit datang, kada perlu. Kenapa jar? Karena itu ngarannya sudah ada niat handak keluar sembahyang dengan mengaitakan sesuatu. Maka ujar ulama, bila kaitu langsung otomatis batal, kada perlu terjadi sesuatunya. Waktu sudah jam 2, setengah 3. Jemuran tadi dijemur jam 9. Cuma kada, harinya kada panas. Ya kah? Imbah tangah hari ini parak pang karing ya, kalo jam setengah 3-an tu parak karing. Lalu, aku belum sembahyang jar, ya kah, jar ibu-ibu nih. Lalu sebaudu segala macam, sembahyang ai. Napa jadi bunyi patir sing nyaringan, dar janya, ya kalo lah. Ada nang takajut kah? Bu, ada nang takajut kah? Oh, alhamdulillah, berarti sigar aja barataan. Maka aku bakajutan bujur lah. Nah, sakalinya timbul di hati ibu tadi, wah jar, hujan, hujan. Ini contoh, ini maaf nah, ini bukan melajari kaya ini lah. Kada, ini supaya kita ada anu aja nih, menambah wawasan aja. Lalu kalau hujan, aku bebatal aja dulu sembahyang. Kaina sayang eman-eman lo, mulai jam 9 sudah aku menjamur. Nah, kada perlu hujan langsung batal lah. Apalagi mun dasar aku ampih jar, timbul dalam hati tu aku handak ampih sembahyang. Kemauan ada gerakan hatinya tu inya ketahuan aja, Bu ai. Bila kaya sepintas aja set janya, itu kada batal lagi. Nya ada kaina ganal atau nampak, aku handak berhenti sholat janya, nampak di hati, langsung batal. Jelas kah? Nah, ini bila kada belajar ini, nah, kita kada taperhatiakan. Hati-hati banar nih. Gara-gara hujan, gara-gara paman paket sumbahyang batal. Kada datang paman paketnya, kada hujan harinya, sembahyangnya batal sudah separuh. Separuh pang, artinya separuh jalan sah. Lalu batal di tengah jalan, kada tuntung kalo ngarannya. Nang tadi bapahala aja pang, cuma kada kawa dianggap tunai umpama bazuhur tadi. Selesai kah? Kada, wajib diulangi. Ya kah? Nah, ini nih. Atau contohnya rajin nang rancak kita contohakan, kucing kah babunyi? Meow jar kucing, ya kah? Iwak batutup nih. Kas manyanga sudah mahadangi abahnya datang. Sembahyang ai dulu, sakalinya kucing babunyi, piring ada pulang bagarak bunyinya. Lalu aja nih, jangan-jangan, jangan-jangan, jangan-jangan iwakku habis nah. Lalu babatal aja kah aku? Babatal aja nah, babatal aja nah, jar. Nyata dalam hati handak babatalnya tadi, banampak sudah kuat, batal. Nomor 7. Nah, ini perhatikan pian, memalingkan dada dari arah kiblat. Nah, ayo. Ini kekanakan rajin sembahyang aja sambil melihati kawan. Nah. Batal, bro. Batal, bro. Harus dadanya dari takbiratul ihram sampai salam tetap ke arah kiblat, jangan ke kanan, jangan ke kiri, lurus ke arah kiblat. Ya kah? Jangan bebelok-belok sembahyangnya. Nah, lalu umpama telah kita di saf nang kedua, sekalinya saf nang pertama ni ada nang batal, kosong inya, bejauh inya, karena batal sembahyang, karena batal wudunya, batal sembahyangnya, keluar inya. Sekalinya nang di saf kedua ini kadada nang maju, ya kah? Nang saf ketiga memajuinya, ya kah? Maka ni rapat saf kedua ni, ditabraknya ai bagimit. Artinya paham aja kalo kira-kira handak maisiakan nang di muka nih, semestinya nang sop kedua, sekalinya tegeser dada si urang nang di sop kedua tadi, mbah di maju nang di sop ketiga, nah jar. Nah itu begitu tegeser langsung bulikakan kada papa. Bila tegeser kaina kaya kada papa jar, malaluakan dulu nah, bediam dahulu sambil supaya inya anu, nah batal am tu kaina. Nomor 8, makan dan minum walau sedikit. Moso sembahyang sambil makan jar, sambil minum. Mun makan nang bakaut nasi kada pang kira-kira. Cuma mun makan nang ada makanan tasela-sela di gigi atau sisa bakas nginum, ada rasa anu, rasa-rasa kopi lagi, kita bataguk liur ada rasa kopi, nginum ngarannya. Bakas makan nasi pecel baisukan langsung sembahyang duha. Babaya managuk liur rasa sambal kacang, nah itu batal ngarannya. Bukan makan tu artinya di sini makan nang baistilah pang. Sisa makanan lalu ditelan batal. Apalagi mun makan handak sembahyang membuka permen nano-nano dulu dibuat ka muntung, bah iya am nih. Tu ada kejadiannya bahari lah, ada kejadiannya. Kecuali seperti ada sebiji nasi di sela-sela gigi yang tertelan karena ia lupa bahwa ia dalam sembahyang, bah nasib aja nih pulang. Ini kada batal jar. Berarti nih sembahyangnya napa nih? Mun sampai kada ingat saurang sembahyang, itu sembahyang napa ngarannya? Melamun. Berarti pulang giginya apa lidahnya tuh menguit-nguit kah? Kaluar, guk, ditaguknya pulang, han kalo bilang sadang jua nih lah. Makanya disunatakan handak sembahyang tu bakumur-kumur ketika bawudu tu lah. Handak sembahyangnya pulang disunatakan besiwak pulang, mahilangi efek-efek nang kaya ini nah. Ini kena bisa berpotensi membatalakan. Maka dimaafkan jar sidin lah bila lupa atau tidak tahu haramnya, kada tahu haram makan dan minum dalam sembahyang. Ini mun sampai kada tahu di sini, sebabnya dua nih, pian catat nih. Kada tahunya karena inya hanyar masuk Islam atau diam di tempat nang jauh daripada masyarakat Islam. Bila diamnya di masyarakat Islam jua, atau apalagi urangnya dasar mulai bahari jua sudah nini datunya sudah Islam, tu kada dimaapakan lagi, kada tahu. Berarti dasar kada mau belajar jua. Nah, maka batal sembahyangnya sekalipun lupa atau tidak tahu. Nah, napa tadi lah? Oh, tu, kaliwatan nah. Tetapi kalau makan dan minumnya banyak, nyata inilah, maka batal sembahyangnya sekalipun lupa atau tidak tahu. Nah, berbeda masalah kalau puasa. Puasa, puasa, lalu kada ingat lawan kita puasa, makan, tu kada membatalakan. Ya kah? Dua piring kah? Tapi kalau sembahyang dan sampai banyak, banyak tu tiga suapan, banyak sudah, batal tu sudah. Nah, ini. Allah, kayapakah lah jadi sampai nih sembahyang nih kawa bebarang makan kada paham am kita nih. Jaka badua salamat, jaka badua salamat, anu, membaca doa salamat nih, handak barabut apa, handak umpat maambil buah, nah tu ada kisahnya kalo, ada kisahnya bahari jar siapa, Paman Anjas kah, bakisah siapa kah? Baca doa salamat. Di anu, batamatan Quran kah atau basalamatan Quran kah di langgar? Bahari jar inya sakalinya langsat anunya nih nang di bawah nih. Urang minta bacaan doa salamat nih, buah langsat. Parahatan di tangah anu nih, Ada nang manumpah wadah langsat tadi, ditumpah ai di tangah. Kakanakan ni malihat buah tahambur masing-masing marabuti. Ya kah? Nang badua salamat ni parhatan dua kaini tangan nah. Kaya apa caranya, Abah Okta? Iya, nang lawan batis jar Abah Okta, nah, jar umpat mau. Kan kelakuan tu lah. Umpat jua mangair lawan batis, ya Allah. Nah, tu kejadian katuju umpat barabut. Jadi barabut-rabut tu kada bagus. Ujar aruah nini ulun kaya itik dan bila barabut-rabut tu. Nah, jadi urang bahari malajari tu sederhana aja. Apa-apa kah, rajaki kah, makanan kah, bagantian aja maambil, santai aja. Santai aja. Bila sadikit babagi, sadikit saurang, ya kalo, kada usah nang barabut-rabut. Itu budaya barabut-rabut tu kada bagus. Kada bagus. Atau ada jua anu, tukang baca doa salamatnya kada datang. Lalu tuan rumah ni bakiau ka pangawahan. Bakiau ka pangawahan. Anu, tolong pang, jar buhan pangawahan, ada kalo nang bisa baca doa salamat? Hanyar ni di pangawahan tu rata-rata mun bahari tu katuju bagaya baeh. Nya sambil malawani mangantuk, bah, jam 2 malam udah mangawah. Ini nah, jar, sama barataan manunjuk kapada saikung. Jar kawan nang ditunjuk ni, aku juga, jar, ya kah, jar wahini nih. Ayo ai dah. Masuk. Baca. Apa nang bisa ai nih? Apa nang bisa ai diulang-ulangi. Rabbana atina fid dunya hasanah, jar, wa fil akhirati hasanah, banyaring bila hasanahnya. Nya nang lainnya kada tapi paham, kada tapi banu. Wa qina azabannar. Ya Allah, salamatan fid dunya wa afiatan, jar, pina bakujat-kujat ni badua ni lah. Itu salah satu teknik jua supaya satu, jangan tapi katahuan kada hafal. Udah eh, napa sakalinya di pangawahan tu bunyi kaya nang anu, gudang karan, gudang karan tahu kah pian? Bunyi kaya nang karicakan macam-macam. Sakalinya kada sawat tuntung, bukah jua sidin ka pangawahan. Napa? Urang barabut karak sakalinya. Nah, karena urang di pangawahan ni bila tuntung sudah nya raramiannya itu bae. Daging sudah masak, daging nang bakacang bahari, ingat kah? Itu ada kaina nang maambil sapipiring halus nah, andak. Dua piring andak. Bila itu datang, sisa nang pangawahan tadi, nang nyamannya tu karaknya nang sadang hangitnya tu lah. Bah, itu sip banar tu pang sudah. Sidin ni pamain pangawahan. Kabiasaan yaitu bila sudah tuntung, ada nang manyusuk barabut aja nih. Balum tuntung lagi doa, mendangar bunyinya di situ bakarik tuntung, bukah aja lagi sidin. Napa? Barabut karak. Nah, nasib aja lah. Kisah aja pang itu, kisah aja. Allah. Nomor 9. Maka batal sembahyang tadilah sekalipun lupa atau tidak tahu. Merasa ragu-ragu dalam hal niat permulaan sembahyang. Apakah sudah berniat atau belum? Nah, ini biasanya terjadi bila kita bagasak-gasak. Bila kita bagasak-gasak, urang nih sudah sarakaat, lalu kita bajalan bacapat dah mulai rumah, no. Dang dung dang dung, udah nih, hampai Allahu Akbarnya. Kaina udah nang ruku i'tidal, baniat kah aku tadi kada kah jar. Nah, ini masuk nomor 9 ini deh. Makanya tenang, shallu bil qar. Sembahyanglah dengan tenang. Dalam Al-Quran, "Fa idza tma'nantum fa aqimus shalah." Tenang dulu, hanyar tegakkan, laksanakan sembahyang dengan baik supaya napa? Sembahyangnya taumpat jua tenang khusyuk. Nah, di antara nang menyebabakan sembahyang khusyuk ujar ulama telah wudunya tu sudah sambil mengingat Allah. Azan kaina menyahuti sahutan azan. Imbah itu pulang sembahyang qabliyah, qamat menyahuti pulang qamat, ya kah? Hanyar badiri bila sudah qamat tu qad qamatis salatu, qad qamatis salah. bemajuan sudah. Kaina tuntung komat berdoa lalu membaca surah Qul a'udzu birabbin nas, meminta perlindungan kepada Allah daripada was-was di dalam sembahyang. Nah, lalu kaina takbiratul ihram, membaca lafaz niat takbiratul ihram kada lawas setelah takbiratul ihramnya imam. Nah. Apakah sudah berniat atau belum, sedangkan sembahyangnya berjalan terus melampaui satu rukun qauli atau fi'li, masih juga ragu-ragu, maka batal sembahyangnya tersebut. Kecuali belum lewat satu rukun qauli atau fi'li, kemudian yakin bahwa dia sudah berniat, maka tidak batal sembahyangnya. Contoh, orang nang bagasakan tadi masih berdiri lagi, masih berdiri lagi, kan masih rukun pertama ngarannya berdiri itu dianggapnya lah. Kalau takbiratul ihram dianggap pamulaan masuk, berdirinya nih, berdiri betulnya masih rukun pertama. Aku tadi berniat kada, aku tadi berniat kada, lalu timbul, oh yakin, yakin aku tadi berniat, aman dah. Cuma nang dikhawatirakan nih kalau pina tabawa ruku tadi belum bujur, belum yakin lagi sudah berniat, i'tidal kaina, nah berarti lebih dari satu rukun qaul fi'li, maka batal ujar sidin. Nah, nang bujur nang nomor 9 ini caranya ketika handak sembahyang itu batenang-tenang aja. Hah? Batenang-tenang aja. Nah, nah. Nomor 10, tertawa terbahak-bahak disengaja atau tidak membatalakan sembahyang. Kanapakah rupanya nih lah? Oh ya, takumpul kakawanan nang bakas mulai lagi halus waktu reuni. Reuni bubuhan SMP tahun 83 umpama. Tuhaan udah nih, sakalinya sampai sembahyangan. Napa begayaan sembahyang nang sudah tuha-tuha nih, lalu ada yang tertawa, ujar saikung tertawa, ya kah? Nang lain langsung tertawa nang ho ho, langsung batal tuh, sengaja kah kada kah, batal langsung tuh. Ada kalo tu lah videonya nang dikirim-kirim urang tuha sama tuha begaya sembahyang. Itulah lucuan pang, tapi mun dipahami, inilah bayi ajaib ngarannya, kaya itu benarnya mun ulun lah memahami. Bayi ajaib, tuha sudah begaya sembahyang. Makanya jar ada istilah lelaki itu kada pernah dewasa jar. Iih, bila takumpul nang kaya itu kada dewasa ai inya begayaannya. Allah. Habis telah. Nomor 11, bila salah satu syarat atau rukunnya ada yang tidak dikerjakan, sembahyang sudah. Sakalinya di tengah sembahyang napa ada kawan memadahkan, ini kiblatnya salah jar. Mun urang ka situ, dihnya ka situ nah. Kayapa ne? Berarti mulai tahu tadi ke mana nang arah bujur, langsung bepindah arahnya. Nah, itu tak. Bila ditarusakan aja batal, atau baasa aja bila ragu-ragu, kan habis akal tuh sudah tak, baasaan jar, ya kah? Nah, satu itu contohnya salah kiblat. Atau pulang umpama, kenapa lagi? Belum masuk waktu sembahyang. Inya kada tabawa jam rupanya, jauh banar di manakah, di tangah lautan Antartika situ kah, kada kadangaran urang bang. Asa landung ari dah, zuhur nih sudah jar. Allahu Akbar. Sakalinya dua rakaat, tiga rakaat, babunyi HP. Allahu Akbar jar, ya kah? Maka tadi kadada jam jar, soalnya HP babunyi, barang aja contohnya adalah, oh, hanyar aja masuk zuhur, maka aku sudah bazuhur tiga rakaat, sah kah kada kah? Kada sah, karena syarat sembahyang fardu itu masuk waktu. Stop aja dahulu, karena kalau dikakarasi mun belum waktunya, stop dahulu, stop dulu. Itu contoh nang nomor 11 ini nah. Bila salah satu syarat atau rukunnya ada nang tidak dikerjakan atau nang rukun tertinggal. Nah, ini banyak jua nih. Salah satu rukun dalam sembahyang itu tuma'ninah, bapak-bapak, ibu-ibu. Tuma'ninah nih hati-hati. Satu gerakan sebelum gerakan nang lain itu ada spasi, ada pemisah dengan diam, diam gerakan. Badan nih badiam, jangan ada gerakan nang lain-lain. Contoh, ketika kita berdiri handak ruku, ya kah? Ketika ruku handak i'tidal, Allahu Akbar, ruku lah. Kan hanyar turun nih Allah, gerakan kalau Allahu Akbar. Stopakan gerakan tuh, habisakan dulu hanyar sami'allahu liman hamidah, jangan tersambung Allahu Akbar. Jar kadang-kadang mental-mentul masih sami'allahu liman hamidah. Tuh kada batumakninah ngarannya. Badan pulang kada khusyuk, napa-napakah nang digaru, napa-napakah nang dipusut, napa-napakah nang bergerak-gerak. Itu hati-hati, biar gerakannya dua kali aja, tapi mun tarus-tarus kayak itu, itu kada khusyuk ngarannya. Atau kaina ada nilai, maaf, bermain-main. Kalau dalam kitab fikih nang luas, bermain-main tuh contoh, maaf lah, memain-mainakan hinak. Orang nih, ya. Rupanya contohnya mun ulun mailustrasiakan adalah kita nih patuh tarawih di kampung Capat. Ada rejeki umrah bulan Ramadan, umpat tarawih di Makkah. Uma lawas banar ayatnya. Iya nang sambil bahinak tadi. Membawa hati supaya jangan baampih nih. Barang aja bakalakuan sambil memainakan hinak, batal. Kenapa jadi batal, jar? Itu main-main. Masa dalam sembahyang ada main-main? Litala'ubihi, jar dalam kitab tuh lah. Karena inya melakukan sebuah napa, gawian nang main-main, kada boleh. Atau meniup napakah, kahumapan lah. Bila karena hajat boleh. Panas banar kada menahan lagi sambil betiup kayak ini nah. Cuma ingatakan boleh di sini artinya dalam keadaan darurat. Jar kita umpama boleh aja, artinya kada membatalakan. Ampih udah humap, tetap aja jar ke kanan, jar ke itu begayaan ngarannya, batal jadinya. Di dalam sembahyang kadada tala'ub, kadada gawian-gawian nang bernilai main-main. Kalau 8.30 aja masih. 9.30 sekalinya, alhamdulillah. Berta'liq di dalam sembahyang, yaitu berniat akan menghentikan sembahyangnya bila terjadi sesuatu. Ini sama aja lawan nang tadi nah, berniat keluar sembahyang kurang lebih nih lah. Contohnya sudah, misalnya bila terjadi hujan saya berhenti sembahyang, nah lihati, maka batal sembahyangnya itu walaupun tidak hujan. Wayah itu jua batal. Kada mahadang hujan jar ulun tadi. Nomor 13, nah ini banyak jua nih, mendahului gawian imam. Ini bubuhan Rosi nang jadi makmum, kada kawa handak bagigimitan, dikupalnya imam, ngeng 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 janya, ya kah? Kada kawa nih dibalapnya imam. Maka dengan sengaja kalau sembahyang berjamaah, bila mendahului imam dengan bersengaja batal sembahyangnya. Nah, nomor 14, murtad, naudzubillah, yaitu keluar dari agama Islam. Mudah-mudahan Allah menjaga iman dan Islam kita sampai kita wafat dalam keadaan husnul khotimah. Nah, monggo silahkan kalau ada pertanyaan khususnya tentang nang membatalakan sembahyang ataupun nang lain-lain, bila ulun kawa menjawab, ulun jawabakan. Monggo silahkan.